Bueno, Euge quiso entrar a ese lado. ¿Por qué Julia se cayó de la hamaca? ¡Porque no tenía brazos! Maru trae puchos. Ole, ole, ole. Maru, Maru. Que me espere sentado, que me espere cansado, que sentado se va a cansar. Bueno, yo no pude, entonces para Euge. Mirá, no pude, Mari, puta. Taco, qué rica y coñita, ya sabes. Euge, me estás pidiendo que te filme a tu favor. Vos lo pediste. Oye, Matu, ¿qué es lo que tú quieres? Un videito. No nos vemos, hay mucho sol. Nunca, pero nunca va a faltar la historia del Manu yendo en cámara lenta. Arre, que usted que ley. Arre, ya. ¿La Pauli encaró o no encaró? No somos más alcohol. No somos más alcohol que termina frente. Le quiero dar las gracias a la Connect. Connect. Mira, no sabe mal. Ay, este video me lo voy a guardar para mí. No se lo pasa. No se lo